Teu-or, teu, teu-or. Baoq lar jar nya nya. Or, aqjeq ghae ghoflar ngar-a. Maqdiq saev ni ghofdov-ar, ghawqmya guiqlanq baqda nae ghofdov-ar taef mya teu te-aq. Dovjanr-aer dov-aq. Saev teu-or, jeqjeq maqpar nya mya saev teu-aq. Irjov maqghaq khof nya le. Tiq ghaq-anr aqjeq khaq-eu janr nga diq nya-a, khoerghaq nawq saef bar nawq ma nawq. Maqdiq saev ni ya ghofdov-ar, ghawq guiqlanq baqda nae ya ghofdov-ar mya teu te-or. Maqghae nya, heugawr-aq ngaq jeq aqduimaf navmaqtser parnya-eu lof-aer baqdmr nga-iq, aqduimaf khoer jurjur maqjur nya luf-a. Ghawqmyanrni-aq khoerghaq maqsaef dzae gar maqpar geuf nya luf-a. Maqngeur nar nawr mqdzaq khawf dawr khawf ni-aq garma tsaq-ar nga de, teu te-or. Maqngeur-awq, aqjeq jawr mya teu te-a. Nymr-awq laiq mya, nymr-awq sharnoeq-awq sharnoeq-awq mya. Khoerkhawf ngar tiq nga nawr-awq gar ya taq jeq ngar tiq. Aqjeq kawq jawr jeq nga de. Aqjeq kaq ngar nya saef jawr hawr deuq. Teu navmaqtser garkawv huiq jav siq. Ngar maeqnaeq jav. Yaqzawq ni garkawv mr gar mqdur hawr nya beu. Aqdov ghae dawr-aq. Ir-aq. Tawr maqmr nya ma-iq. Hawqdzaq jir daef nga. Tov mq ngar mq-eu pyurshuir jav myawf yawloq mqbaw nyir-or. Ardov maeq myanr dawq baetaq-eu ghaq yawqghaq yawbuq daq laer baetaq-euq nga. Nawq lawq-eu buq daq laer baetaq-euq ma ngar awqzaq-awq maqjawr-a tiq ghaq-iq. Ngaq buq daq laer baetaq-euq mae khawf ni, purzaq-anr bae taqpar haeq taqpar khav awqshaq gaqlar paq-aer ghae nga. Maqjawr-aer dov-aq. Nyir bae teu nar maqya aer-a le. Aer maqaer aqjox-aer nawr-awq ni pawdaer sanrlar mae, pawdaer cawba mae. Tov lof maqpov ni-eu, mar aqjox daq-eu. Tov taer pov le mae, nawr taer pov-awq. Purzaq-anr bae haeq haer ghaqkhav-aer pyurshuir haer laf-eu taq, ngar mqpar geuf ma. Lafnyir bawdzer ir dov nae ngar taq taer pov dzaq pov dawr ir ma. Tov maqngeur-a. Ardov gha ja-aq myavcur ghaqkhav myavcur luf-eu. Tov maqmr nar aqjox-aer cu dzaq cu dawr nya la. Ardov tiqnan maqdaef nya-eu. Tov mae nawr taq taer pov pov jawr ya-awq. Ngar mqpar jawr ma nawq nae ardov nawr taer jawr ya-awq. Tov nar, nawr byawq gar. Teunav nar taqghae laer nuima khawf lanr-ar maeq laer nawr-aq. Aer nuima maqlanr aqjox-a navnar-euq ngar yaer myavcuf taq nae ghofjawr-eu maqlanr aqjox ghae-eu. Or maqmr maqsar nawr jeq ja laer. Tmir lof bawq dawr nae nuima arciv dawr naq le. Bursawr-or, taqpae tiq nae lavsaer. Nuima-awq lanr saef mir-a, ghaq tsuq-awq cawq mqdur mir aqnyir huiq-eu tiq ghaq huiq-ar awq. Miqnya mr taef mirnae awqtaq yagaq le, aqbur-awq khawf ni huiqlar mir yagaq dawr nga le. Aer saqdawr nga laer ngar aqyawf maqmuiq-aer naeq-a de, maqmuiq-aer yawqma uqtaf tov yawqma maqsar smr nya gar aqsur ghaq lawr. Ngar tov naeq heu-aq ngar navnar gurgawr gar gar mawf nae yawqma uqtaf mr naeq taef nga, uqtaf mr saq zmq nga. Ngar mawf-eu nav taf yawqnan nav mawf le baw jav nga nar yawqma uqlar paw mr maqjav mir-aer. Nar ngar tiqnan tiqnan mawf le-a laeq jir janr nmr. Yawqma uqtaf mr-eu ngaq uqtaf laer maqjav pyeuf-anr ngar yaq tiq ghaq maqjawr mir-a lawr. Ghawqyoeq jeq-a lawr-eq, yaqnui dawrcoer pav maqbi pyeuf nga de. Hawq ghae nae nuima, nuima khoer bi yawjanr taq-aer nae myavnuiv dawrcoer nuiq par noeq gar nae, myavnuiv nae par mawqjir nae irpav mawqjir nae dawrcoer nmr, nuiq par aqbi nae de. Gardeur nae haw de, de. Aqlaf yawqha par nyiq taq-aer nae, haw de, haw de, haw taq de. De, pav-eu dawrcoer, aqsur, aqbawr nae maeqnaeq lof-euq nymrpaq ni dawrcoer haw-awr nae lawr. Aqsur aqbawr nae maeqnaeq lof nymrpaq hawr nae janr de. Nuima, nuima nyiq tiqkawv ni hawr nae, nymrpaq hawsher hawr nae ba lawr. Hawsher jeq de, nymrpaq dzaw de. Janr de. Bawr nae ardov aqjeq janr janr maqsiq-eq. Maqsiq maqsiq, aqjir nya khawf ni maqoe khawf myanr keuvlar mir-a-eq. Iqnan aqjir nya nae khawf nyoer janr nae oe khawf ni yawkuir maqsiq-a, maqkuir maqsiq-a. Kuir laer kuir taef-a. Cawq mqdaf nae janr nymr kuir jeq. Le, tov tae ngaeq nya siq-aer ngaq miqcawq shaqdawr lar nya siq par ngaeq par ngaeq aer nar-eu tawv-aer. Aqbawr ha jawr mae laf ler heu. Bawjawr nga lawr-eq, bawjawr-euq. Laf heu, aqlaf heu, par yif yif laer tawq taeq nae de. Nuima dawrcoeni baqdui diq laer noeqtsov ha nae lawr. Nuima yif yif laer jir nae tiqpov taer-euq nyiq Uqlar keuv maqlawr. Uqlar keuv maqlawr, aqjox aqjox caev mir-a. Aqjox ghae nga lawr banq ir-euq tirjeuq jeuq lar maqlaq. Jeuq lar-eu jeq bae gar aqnyir narhaq aqnyir bi caf kar aqnyir bi janr-eu ma teu ma. Tov-aer kuf gaq ardov-awq, garhu nae-euq dzeur laf nga nae tov-aer taef sawr-euq mir aqnyir huiqlar aqnyir sawr-iq-awr. Navtsar-aq navtsar tav mir doer saef mya-awr beu. Lar nga. Mqgar mqgar kavlar nyiq yamr za ma. Jirjeq dar nga haeq kawr pu-aer pyaq. Navtaq jeq jav jeq geuf laer haw-a. Nymr-awq. Aqnyir-aq gar-awq ir nga de. Ardov laer ya can nga de. Ngeur nar ardov aqpyur pyur ca nar nuima maqsar nya nae. Gar aqjeq aqjanr ma nya ardov. Yawle garkawv siqnya mae-awr nuima nya pu-awq. Maqaer-awq aer paq-aer bu-awr laer. Laer tsanr-awr nyir-aq, jirjov nga laer. Gar lawrbawq teu yaq mur-awq ni-awr. Lawrbawq teu yaq mur-awq ba civ maqgar-euq tsawrtaq-awq de. Mur miq ngae par pawq lar nga nae lar. Mur tsanr nae mur-awq de. Maqgar jeq nga pyaq-awq. Maqgar nga-iq. Mq yurtaq deuq nyiq tsawrpaeq ya bi dzaq nga laer gar. Mq yurtaq nae mq-aer lavsav mawf-aer tsawrpaeq mawf-anr nae maqghae nya-a. Aqnyir tiqpov lar laer naeq-ir sher. Heugar tiqjeq-aer tsuif tsuif ya maeq loq nga nae ghaq. Pov-aer naeq-ir sher. Nyir miqsawr-or, nyir miqsawr-or, gar tiqkhaeq lar sher. Jeq-a. Ngar ngaq nyir tiqpov lar laer aernaeq sher tiqpov. Oe, tov maer shirdanr heumyav ni haer taq yaf duq nga ngar beu yawqnan navluf tiqnan ngaq tser ghaq ngaq tser ghaq lar mae teu beu oe, shirdanr khawf maeq-aer laf naeq yur dzeur paq nga heu. Tov maer ngar gaqdui yaf aernaeq taef-a lawr-iq. Oe, tov maer คนงาน deuq yaw mae lor teu tov janr nar. Tov maer garja yaq deuq bae yawmuir paq ngae naeq lawq ngar shirdanr maeq-aer laf nga jeq laer yawqnan yawf bifnaeq lar ma laer aernaeq le. Jeq. Aqjeq mirnae tov paer aer la. Miqsawr tov maer ngar tiqhaeq ir-a de. Aqdawq-eu teu bursaw ngaq-eu teu kurlaf lar-euq aqjeq loq nya laer aer dawq. Ngar yamq ngar nyir-eu ghaq, ardov nae myawq mir-a danqbae taq-awq ni yawhuiq mir-aer, ardov-awq yamq jawr. Nawr khawf ni cawq maqbaw arnyaf nmr maqjir lar-aq. Nar teumirnae, teugar heu myawq mir-a danqbae heu bi lar-eu paq nga laer, heu nav taf cawq baw-eu taf nar, cawq sar baw taf nar yawmuiq muiq-aer sar baw laer aer-eu, maqngeur taf nar nawr mqpov mawrnya taf nar ardov nae aer gar yageuf paq nga. Oe, haqdir lafpov aqjox-aer ardov nae bi pov naeq laer aer ler teu. Aqjox-aer nae maqpov nya laer aer-eu tov-aer, ardov nae aer gar maqgeuf-a tsawrhaq geuf nawr, aqma aqda maqjawr ardov nae aer gar narhaq meur aqjox-aer narhaq-aer le. Yawmuiq muiq-aer pov mawrnya nawr aqjeq maqngeur nga deuq. Ardov-awq ni jeq maqaer nga, maqmuiq pov mawr nga jawr-aq, ardov myawq mir-a danq heu myavni ghae-aer bi lar nga heu-aq. Tov bae taqler nar aqjox-aer geuf taef dov. Teu-awr. Aqbawr, ngar yawqdaq gar ir de. Yawqdaq gar laer aqgar gar ir-aer le jawr. Pav paw ir-aer ma. Cawq mqdaq gar ir-aer ma laq? Pav paw ir-aer ma. Bur bur jawr jawr gar ir-aer ma deuq. Bur bur jawr jawr gar ir paq-aer ma. Tov mar-iq maqjawr bi-awr nae khawr mar ghoflar lawq. Aqli jawr. Lawrbawq jir ngaq lawrbawq gha ir laf lawq de. Aqbawr aqshoe jeq jir laf aer lawr miqni-a. Awr, lawrbawq, lawrbawq. Lawrbawq yar le nae-euq, yasheu naeq le yasheuq baw. Aqdov ngae, gar ir dawq. Lawrbawq yaer le-euq. Aqcawq gar jawr nga lar laer. Aqyar-awq, ardov gaqjoe nga. Aqhur-iq jeq gar jarle le gar ngaq nar puq yar bae. Aqghoe ngaq ardov-aq bawqliq sar ter-eu mae lawr laer ngar pyeuf lawr puq yar taef ngaq khaq mae tavluf. Nar nar jeq gar jarle nar. Ngaq ardov sar ter laer kur ghaq-ir. Nawr jeq gar jarle mae. Jur nar zurni ma lor teu. Dawrma beu, heu beu yawsanr beu nawq ardov ngaq. Heu maeqtav luf lor bof yar khaer ngaq ardov-eu taef-a. Nar iqnan gaqja yaq-aer mya lar. Iqnan gaqja yaq deuq oeqtser ngaq tser ghaq byanni lar-euq nga. Iqnan yawmyaq nga tawr nga laer gaqja yaq deuq. Yawqnawr yaq heu myav myav maqlar beu. Nar nawq cawq nawnyaf mrle laf, nawr gar mrle laf nyir. Ngaq-euq cawq-aq. Haer, maqciq janrnaq ma-awr dov ngar beu. Gaqja yaq-anr haw-iq. Gaqja yaq-anr haw le maqtawq. Nar, iqnan aqcawq lar myav jeq ngar lawq. 20 30 ghaq byan ngar-iq. Nan le. Nar tiqnan armyav laer lar lar caev-eu. Tiqpov nav nav oeq ngaq tser ghaq khawf lar mae tawq. Awr, nymr noeqdov-aer myav nga-aer. Gawrsar ter lar tsawrmyanr dov khoer, nawq ardov, nawq ardov-eu ngar heu-iq lawrbawq yar-iq. Haer, nawr maqsiq nya-eu tiq-aq. Ngaq ardov bof sar ter mae, ngar sar ter aqnyir ma lawr. Ngaq pyaeq lawr puq yar heu jav nga-aer aqjox ngaq ardov maqsiq nya ngaq lawr beu. Tsawrhaq tsawrmyanr tsawr ter gaq nae mq-anr nar-aq, tsawrhaq mawrdo mq mawr khawf mir nya lawr. Ngaq-anr mawrmawf mir-a. Tiqpov sheuq nae le naeq-a siq. Ngaq-euq ardov-aq iqnan maqlar nga le haeq baw paw paw pawdzer gaqdui yaqdeuq bae haw nga. Tsawrhaq nar nya, kharnov nawq ardov jeq gar le ma-iq. Tiqsheuq nae le nya nar. Le nya taef-a le nya. Mirtsaq pawtsanr lar myav jav myav bo. Ngaq ardov hawr ni. Pav deuq taf le. Khoerghae ngar paeq-eu, bawqbaq ghae ngar paeq-eu, maeqtav luf ngar paeq-eu taef-a ha. Lawrbawq yar ghae arhuiq-anr myaq beu. Tawrma-aer tiq haeq saq naeq deuq ni de. Lawrbawq yar ghae. Aqyuif-or, iqnan aqgeu ir-eq. Aqjeq sardov mya lor teu. Aqkar shawq dan ma laq. Ngar ni shawq lawrbawq jawrlar de mae de. Ba ardov sar ter pyaeq yar bae lawr. Nganyaf mobaq ter taeq aer gaq yar de. Aer tiqjeq maqngar, aqkar ardov ba mobaq ter taeq ir naq nganyaf aqkar shawq dan nar lawrbawq taeq deuq naeq lar lawq. Dawqmaer guiqlanq huiqma de. dovlar nya, ngaq nae yagaq-eu ghaq. Jaqlaer laer nmr baw gar jawr nae, tiqghaq lar tiqghaq nyaef tae-awr, byaqcuf nae jawr-eu noeqmawr nya. Maqseuq lawnmr ngaq khaq maqgaq-eu lof-a. Maqseuq or khawf baqmuiq maqor, dawqmuiq bi khawf caev byov aqbur, maqsiq tiqyif maqngae ma. Or nyir-or, mirma tserganq ka-eu, mqjeq mqtawr jawr khawf, aqdov ca-eu gar nar, noeqkhof hawr nae uvlar nyir-awr. Nawq te maqgaq tiqnan jawr civ nar, nawq pyawq maqmawr tiqnan jawr nar, aqcawq jir jov dav gar dur nya, noeqshaq noeqya-awr muiqluf ma. Noeqdov lar nya ngaq nae sheuqgaq-eu ghaq. Jaqlaer sheuq sheuq baw gar jawr nae, tiqghaq lar tiqghaq nyaef tae-awr, byaqcuf nae jawr-eu noeqmawr laer-a. Maqseuq lawnmr ngaq khaq maqgaq-eu lof-a. Maqseuq or khawf baqmuiq maqor, dawqmuiq bi khawf caev byov aqbur, maqsiq tiqyif maqngae ma. Or nyir-or, mirma tserganq ka-eu, mqjeq mqtawr jawr khawf, aqdov ca-eu gar nar, noeqkhof hawr nae uvlar nyir-awr. Nawq te maqgaq tiqnan jawr civ nar, nawq pyawq maqmawr tiqnan jawr nar, aqcawq jir jov dav gar dur nya, noeqshaq noeqya-awr muiqluf ma. Noeqdov lar nya ngaq nae yagaq-eu ghaq. Jaqlaer laer nmr baw gar jawr nae, tiqghaq lar tiqghaq nyaef tae-awr, byaqcuf nae jawr-eu noeqmawr nya. Maqseuq lawnmr ngaq khaq maqgaq-eu lof-a. Maqseuq or khawf baqmuiq maqor, dawqmuiq bi khawf caev byov aqbur, maqsiq tiqyif maqngae ma. Meuq laer ngar nga pyaq-eu nar, meuq gar dur laer-aq. Ya, tov-aq garjawr-aq. Garjawr-aq deuq. Maqbawr tov-aq. Maqbawr janaeq lar ngaq da, argaq laer par bi, nar teumirnae ngar ngar gaq teu. Teunar nyir, nawr teq-ir dov sher, ngar ngaq nyir nar deuq ja caw lo nya de. Aqnyir-or, nawr teughaq maqdanq dzaq nya le, teughaq teughaq nae mr danq maqdanq dzaq nya. Haer, tiqmir tov bae aer-eu dawq tiqmir ni maqdanq dzaq nya jeq. Maqdanq dzaq nya nar maqdanq dzaq nya mae. Ardov-aq siqnya nga, aqnyir-aq maqsiq nya. Ardov ni noeqgeuf-awq gar, aqnyir ni maqgeuf-awq gar, maqdanq dzaq nar maqdanq dzaq nya de. Tiqmir ni nawq nuinoeq yageuf-a jir nga. Yawqha nuima yawqha yageuf ni-a, yawqha gaq-eu ghaq. Nawr teughaq maqdanq dzaq nya. Nawr nuima teughaq nar taqlanr ler. Maqlanr aqjox-aer ngaq nae myawq myanr dawq mya byav taq bae taq-eu. Teughaq jir-anr ghof-ir nar tiqjawr nae teughaq ngaq gar maqmr nya gar ngaq gar mr taq gar mawf-eu nya-a laer ma. Aqnyir-awq ba gar yawqdmr ghof-ir tawq nawr nawq-anr dov nuima lanr-ar ma-eu. Ngaq nae gaq gar maqmr dzaq-ir nar, maqmr dzaq-ir ngar ghae ngar taq dae jawr ma. Maqmr dzaq nar maqmr dzaq maqghae nya ngar nae. Ngaq dov ghaq ghaq aqmyanluf khawf ni tov tae jav mae, byaer byaer nya le ngar. Aqbawr, aqbawr! Aqjeq janr-iq le, aqgar ir laer. Aqli-eu bawr-aq, mir-aq nawr ngaq-anr diq gar cawba naeqlaf khoer nyiq nga. Aqbawr bisiq nya mawf nya-aer teu nga lor. Ngeur ma, ngeur ma. Nawmaf tov-aer tiqgar ghoer nae guvler nar tsaq nga, tsaq nga, tsaq nga. Nawmaf tiqgar ghoer tiqgar taq taf jawr lawq. Aqcawq nae-euq maqbi khaiq paq-aer, aqnymr maqmuiq-eu tsawrhaq taedov lar taq mir lawr-iq le. Yawmuiq deuq maqjawr-eu nar khawf ja ngar pu yaq deuq yaq saq-eu beu. Nawmaf tiqgar gmr nar, nuima tiqgar gmr nar tiqghaq tiqjeq maqjanr lar nya. Kar nar yawshaq yaq-anr aqcawq nae bi khaeq deuq-anr cawba lawq. Cawq-anr maqkhaeq ni tiqghaq tiqbi janr lar nya de nawmaf. Kar nar, heu nae aqli gaqjawr-ar mirnan nan nawr nya teughaq lar nga maqaer naeq lawr nya. Aqli gaqjawr-ar de hawr nga yawzaq-ar nga nae aqyawf aqda ba paw-ir laer ghae-a. Manqcanr nae paw-ir laer gar aqcawq nae-euq tmrjoe bijoe nae bisaef dzae jir-aq, aqyawf aqda beu argaq mae lawr, argaq aqli gaqjawr ngar teu. Ghaq paqnya tiq-awr aqdirnya beu can can-ir laer ir gar garma taqpuq nae ngaeqcawq-eu ghaq paqnya. Ngeur mae, aqyawf pyaq paw-ir laer-euq miqsawr yaq-ir mae lawr. Aqyawf aqda gaq laer kur-awr ngeur mae ngeur. Ngeur mae ngeur ghaq mae. Hawr ngar ba 20 khof 20 khof dzeur ghae laf mae de. Aqbawr gaq le-a teu. Aqbawr gaq le mae teu. Tov ma aqyawf aqda nar dur-ir ghaq laf bo. Nawmaf tov nar tsaq mae de. Nawmaf tiqgar joer nae aqjeq mr lar khawf aqcawq nawmaf-anr tiqjeq maqjan lar nya paq-aer lawr. Maqngar bawrgaq. Teumirnae aqkar tawrpaeq aqjeq jav lar khawf tiqghaq aqjeq tanqpuq-awr nawmaf tiqgar nuima guvgur nae cawba lawq. Tov nar yaq deuq yaq bi sharlar paq-aer de. Tov nar aqduimaf maqbawr nae maeq lof-aer aqdui kharmir nar guvler-awr, maqguvler nae aqjeq saq-aer zanq aqjeq keuvle puqle mawrle khawf nae-aq, tiqkawv lof guvler nae saq-aer zanq deuq-anr cawba naeq mar-iq. Tov nar. Aqnmr-sheq yawqghaq navluf nymrcif oekeuv-aq tsaq nga gawr. Bawr paeq nymr hawq dzaqdzaq nae ghofler dui ler de. Aqjeq jav nga laer dzaq ma jav ghaq javlur pov ler lawr. Javlur pov ler lawr. Khoer-aq khoer-aq yawqha nar khoer-aq bawr hawq dzaqdzaq nae ghofler ma lawr. Nymr gar aqnyir gaq-eu zaq nawmaf nae yawbae saef-ir laer aer-euq khoer maqshir maqjir lawr. Nymr huiq-ar maqjir lawr. Aqcawq tov dawq ja ja ba gaq-eu nya-iq. Aqjox jawr nae-euq lavbyov khanq ngar laer-euq saeqbyov-eu maqngeur ma. Aqjox-aer ya sar sawr nga nawmaf aqgar jawr nga laer-euq maqmawr-ir mawrmawr ni ya pov-ir nga le. Maqshir aqsiq jer laer iqnymr aqyawf khawf ni-aq, gar mir-aer aqyawf khawf ni-aq birca jawrluf mae jer laer ngar jawr naqba ba kaq-eu ma. Tsawrhaq bawr pov-ir pov jer-eu ghaq nae cawqdeuq jir ganr laf laer jav nga. Teumirnae pov-ir deuq-anr ya lar guv naeq lar ler ma. Nar yawkawr deuq jir ganr laf. Teumirnae nar khoer puq yaq khoer aqsur aqsur ghaq gaqdzawr-anr ghoerghar aqsur sur ghaq anr ler nga laer nuima lafkhoer aqsur sur anr nga laer jircuq saef jer jir-awq-a. Yawqghaq nar maqsaef jir nar maqghae nya nga. Aqgeu ghaq cawba nga laer lawr. Tov maqsaef jir taf nar, Aqjeq nga laer mar-iq teughaq khoerngae, aqduimaf nae aqyawf aqda saeqdzae-euq nymr-eu zaq dzeur-ir-euq teu, tsawrhaq maqcu gar-aq maqhuiq lar nya nga-awr. Teumirnae tsawrhaq cu nae-euq huiqlar nar, khoer-aq aqduimaf-anr maqhaeq lar tiqgar maqir nga. Aqduimaf-anr maqtsawv khof lar tiqgar maqir nga. Teumirnae aqyawf-euq yawzaq-anr ngae nae aqyawf aqda shir-euq nga laer nymr-aq murcoeq aqnmr nmr mir-aer murcoeq aqnmr yawbyan jeq yawbyav jeq lawr. Aqsurghaq murcoeq aqnmr yawbyan byav mir-a-awr-iq. Nar teumirnae aqjox-aer nae lawkhawr khawr-euq saeqbyov yawq-aer de. Tov nar ir ma de, saeqbyov de. Mq-anr laf yaf lawq de. Yirmiqgav-awr, jawrma laf teu. Yirmiqgav-awr, jawrma laf teu. Jawrma-iq. Aqgar. Khoerbar ler hawbir gar dov bae aqdir ya taeq ya cawba ler nga kawrkawr ler. Nawmaf sar taer ghaq ir-aq, kurdov laeq sher. Nawmaf teu ngeur-awq siq tiqpov-a nga siq. Nawmaf lafbymr pov-aq nga-i. Heugar tsawrbof bi ga jir ma nawmaf nga. Nawmaf sar taer. Nawmaf laf sar taer. Nawmaf lawr cawv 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 teu-aq, aqpoeq Miqyaer ghaq maqgaq. Iqnan bishir ma nawmaf mirtsaq pyeuf ma ma. Iqnan yashir ma nawmaf. Ngamawr sar taer. Nawmaf ngeur ngeur yawqha nar-euq gar tsawrbof bi ga daef-a, nawmaf shir duq bur-aq ngar heu iqnan-a, nawmaf lafbymr-a heu, nawmaf bishir ma gar. Shir-a! Taq-a! Nawmaf teugar tiqjeq maqngeur nya ngar maqngeur nar. Nawmaf tiqjeq maqngeur nya ngar maqngeur nar. Argaq li gaq dov, iqnan saef ma nawr. Nawr lawr-aer ngaqma ngaq taq-anr ngar ba taef-a. Tsawrhaq dui nawmaf lof-aer mq tsaq taq-awr kan-eu tsawrhaq deuq-aq, iqnan shir-awr nawr shir taef-a. Dawr, dawr. Aqdawq-or! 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 Yamir-aq, aqzaf-aer ka lawq dov. Ya-aer ka de. Diqlaeq ngar-a nae diqlaeq-eu ar-eu shircan nga. Aqdaef-eu aqtae-awr, aqdaef-awr, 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 Noeqpar lar mir-a laf nawr. Noeqpar mir-a, noeqpar mir-a, mqpar janr ma. Navtaf yawdoer mqpar janr ma. Navtaf yawmuiq janr lar daef-a. Aqlaeq jawrsawr nae jawr nga caq-aer shir khav-a. Navtaf mqjawr nga caq-aer shir nae jawr nga. Navtaf jawr nga. Navtaf mqpar janr ma. Navtaq mqpar janr ma le. Navtaq mqpar janr ma navtaq. Aqnyir deuq-aq joer nar maqngeur nya-a. Yawqha navluf teugar ngaq bir gar teugar, teugar lavsav sar jaq-awr nawnyaf ngar-awq tiq ghaq maqjawr gar. Ngar-awq ngaq-aer mir-awq maqjawr mir-a lawr. Ngar ni maqghae nya ngar nae. Tiqjeq maqngar taqpar ngeur taqpar ngeur taqpar ngeur. Aqyawf noeq nya lar nar, puqyaq khawf tiqjeq maqpar aer-a. Kar nar, tov ghae-eu yawcawv taef maqmr. Tiqjeq maqmr ni-aq jawr-ir de nawr de. Yawcawv maqmr sawr-awr maqkhaeq ni de. Maqkhaeq ni-aq, ghawqmya ghae tiqbawr shir mae. Nawr yawqbar daqler ni ghae nar, yawmuiq mr muiq-eu taf nar, yawdov nar tov keuvle-a. Haw tiqnan, puqyaq ghae nawq-anr tiqjeq maqaer taef-a, nawr noeq par lar nya nar, de, sarter de. Heu nar taf yawmuiq daef dav mar de. Gar tiqpov hawsher nawr. Tiqpov hawsher. Puqyaq ghae, nawq-anr tiqjeq maqpar aer lar mae. Nawr nuima noeq par nya nar, yawqbar naqler-eu mirnae, haw teugar yawmuiq taef maqmr yawdoer taef mr mirnae. Teumirnae-euq kar nar, yawmuiq taef mr jawr jawr-ir de. Puqyaq ghae nawq-anr jeq maqaer ni-aq, nawq-anr nuima tiqjeq maqhageuf taef-a. Siqnya mar laq? Navtaq yawmuiq maqngeur nar yawdoer maqpar mr ma. Ngar ngaq pyaq maqjawr gar ngaq pyaq taef jawr nar tsawrhaq daefnya ngaq nyir pyaq mr maqjawr. Ngar gaqmanr daef-awq le ngaq pyaq-or. Ngar gaqmanr daef-awq le ngaq pyaq-or. Baqseuq seuq taq-a. Seuq le, nya seuq le maqnya. Seuq tov-a baqseuq seuq le nya. Ngar tiqkhaeq coeq ba. Aqdawq, ir paerkhanq khawf maqdm le, aqjeq jawrjawr jawr-aer lawr taef tawr ni, arlawq ir, tanq duq-ir tawr jawrjawr-aer taq-a nar jawrjawr laer-aer teu. Or, aqtaq tov ya le taef. Paw-aer par dov-awq. Nawr sheuqtaq-eu tae nawr bir-eu bir nga nya. Tov jar ngaeq nya saef mae laer haeq nga dov-a arlawq. Tser, mirshawq mircif yuf-eu garmuiq gar nya laer uqshoe naq tur nae oe ma nae, nawq-anr dov nae jeq taq nya-eu, mirshawq dawqtsanr heu, arnyaf jawr nae-euq tiqbir sartir taq-a laer, sharnoeq taq-eu nya. Arlawq, aqjeq janrpar noeqtaq teuq nya laer aqdui ngaq taef maqngeur khawf ni gardzer yaq khawf jawr ganq-eu lawr. Dzeurlaf ngae ngaq-anr dov maf, puqzaq deuq-anr bae maqmuiq maqja-eu taef-aer mrnaeq-a. Tiqdeuq-aq aqjeq ngae heu nar aqdui yadaef dav ngae khawf ni, puqzaq deuq mrlar lar-aer puqzaq deuq bae cawba cawba-aer heu nar kawvlor yadaef dav nga lawr yawmuiq muiq-aer. Teumirnae dov nya taef-aer deuq-aq, mirnyaq, aqdui ha puir aqdui aqdui nya lawr bae, aqdui aqdui-anr teugar tov arnyaf irgar jar mr dzaq-anr dzaq-ir bi jawr nga nya. Tae arhuiq ni ghae nga ardov nae aqdui yaq bae bif ngaeq yaf mirkaq heu, aqdui nar, puqzaq deuq khawf maqpar shaq nga gar aqdui yaq bae ja ja bi mar lar lar-aer, tov-aer taq tser tser bi daef dav nga. Arma heu nar arnyaf miqpar maqif nawr dov maqmr par maqif. Aqbur garpae tiq mq tiq-aer naeq te. Tiqlof de. Uqshawq-awr gar garpae tiqpov ciqnaeq laf sher. Taedov-aq garpae. Arlawq garpae coer lar, ngaq miq aqmur coer lar. Arlawq lawqtawr ngaeq nya dzaeq le nga dov-aq. Dovlar nya ngaq nae yagaq-eu ghaq, jaqlaer laer nmr baw gar jawr nae, tiqghaq lar tiqghaq nyaef tae-awq. Byaqcuf nae jawr-eu noeqmawr nya. หนึ่ง สอง สาม เริ่มครับ พูดเหรอ Daefle lawqbar hawrsar ter lof-aer daef ma. Dawrle kanq-anr hawr ngae shuir car danluf ma-e. Mirmuiq yawqmuiq hawr ngae tiqjawr jeq maqjeq. Ngar-euq tiqyir-or jawr ngae khawf maqloq. Aqda lawqjir ngar nuicaer tiqghaq nya-e. Maqhuiq poeq ngae nawr maqnyiq tsaqle sher. Yasaq aqjir poeq ngae ghawqmya jir le sher. Gaq hur dawq davlaer teucaer nymrma laflawr maqdaef ma-e. หนึ่ง สอง สาม เริ่มครับ Daefle lawqbar hawrsar ter lof-aer daef ma. Dawrle kanqlanr hawr ngae shuir car danluf ma-e. Mirmuiq yawqmuiq hawr ngae tiqjawr jeq maqjeq. Ngar-euq tiqyir-or jawr ngae khawf maqloq. Aqda lawqjir ngar nuicaer tiqghaq nya-e. Maqhuiq poeq ngae nawr maqnyiq tsaqle sher.